guys, it's Adnan and welcome back to Adnan Channels. Di malam hari ini gua nggak lagi rame, lagi sendirian gengs. Jadi super creepy. Udah jam 2 dini hari, 2:12 sih tepatnya. Jadi sorry banget kalau lagi muka bantal. Tadi gue udah nyoba tidur, cuman gak bisa tidur karena kedengaran bunyi-bunyi yang aneh-aneh. Di samping bunyi mobil atau motor yang lewat, ada bunyi yang aneh-aneh juga. Dan kali ini gue kangen banget sama kalian. Biasanya kalau gue nggak bisa tidur, gue pasti bikin video. Ya seperti pernah waktu gue di hotel, gue nggak bisa tidur, jadi gue bikin video. Itu masih ingat kalian kalau yang belum nonton video kopi arang? Itu gue lagi di Padang. Jadi kalau gue kangen sama kalian, gue pengen ngobrol sama kalian, biasanya gue bikin video. Nah kali ini gue nggak bisa tidur, hari udah lewat jam 2 dan mata gue sih sebenarnya udah merah ya, udah merah, tapi nggak bisa tidur karena dari tadi, dari siang, malahan malahan dari 2 hari yang lalu itu gue searching video-video yang horor, yang creepy di YouTube, dan ngeliatin video-video yang seram dari beberapa youtuber di Indonesia. Jadi gue coba untuk ngikutin mereka, dan ternyata seperti ini, gue nggak bisa tidur gengs. Dan banyak banget dari tadi, banyak banget bunyi-bunyian yang terjadi di sini. And you know what, now it's Friday man. Jadi dari tadi gue itu malam Jumatan sendiri, so creepy ndak? Tapi nggak apa-apa deh. uh, Aduh, kok takut ya. Dari tadi merinding parah gengs, gue nggak tahu kenapa, cuman dari tadi tuh gue merinding. Sehingga gue nyari nyari spot yang enak bikin video lah gitu. Cuman beruntungnya gue, kendaraan masih masih lalu lalang di sini, jadi gue masih nggak rada-rada takut banget. Kalian dengar? Aduh, gue jadi jadi nggak tahu mau cerita apa tadi ya. Padahal di sebelah rumah gue ini nggak ada orang, ya. Di sebelah rumah gue ini udah habis lebaran kemarin tuh udah kosong. Kalau yang di depan ini emang nggak ada rumah. Biasanya kalau gue sendirian di rumah, gue nggak takut karena ada tetangga gue di sini. Cuma sekarang tuh bener-bener nggak ada orang. Cuma dari tadi ada suara aneh-aneh gitu. Jam 2 men, kalian nggak lihat ya? Itu yang gue bilang tadi, sosok seperti itu. Jadi gue mikir positifnya, kalau di sana tuh lagi ada orang aja sih, lagi ada orang yang, gue bukan tipikal orangnya berani, cuman kalau untuk adrenalin adrenalin itu biasanya gue suka ya. Cuman nggak untuk apa namanya, nggak untuk yang, aduh ini mulai gila men, gue mulai parno. Ini mungkin feeling gue aja sendiri ya, ada bunyi-bunyian, ada ketok-ketokan seperti itu. Jadi sebenarnya gue pengen cerita di sini. Aduh gimana nih,
kayak gitu aja dari tadi. Come on man, ini jam 2 malam. Kayaknya gue main gak bisa lanjut deh. But anyway, thank you banget buat kalian udah nonton video gue ini. Gue nggak bisa ngelanjutin sekarang, sumpah gue takut banget. Kayaknya gue harus tidur dan gue harus kembali ke kamar gue. Gue lagi di studio sekarang ini dan gue harus kembali ke kamar gue karena gue nggak bener-bener nggak lanjut lagi. Sebenarnya gue pengen cerita sama kalian tentang, ya sedikit creepy juga sih, cuman kayaknya belum saatnya sekarang deh ya. But thank you for watching this video. Jangan lupa kalian like, comment, dan juga subscribe. Gue udah tegang banget, geng. Thank you.